Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 28 Mars. Dan bilten tanto, Minis responsab pour tourizm avek son sekreter prensipal in vizit detrwa pti letablisman touristik lo Praslin sa semenn pour vwar difikilte ki zot pe fer fas avek. Lenstiti Guy Morel in resevwar son sertifika akreditasyon avek Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA. Sosyete Konservasyon bann Zil Sesel, ICS, in sinyen lakor avek gard lakot pour fer li pli fasil pour lit kont bann dimoun ki fer bann aktivite ilegal lo Zil Arid. Alokazyon laniverser en an sinyatir lakor pour protez 30% lanmer Sesel, en zenn konsiltan lar in prezant plizyer morso son travay avek diferan antite ki'n partisip dan sa proze. Bilten an detay, Minis responsab pour tourizm in vizit detrwa pti letablisman touristik lo Praslin sa semenn. I ti akonpannyen lo sa vizit par sekreter prensipal pour tourizm, Anne Lafortune. Bi sa vizit sete pour vwar difikilte ki sa bann pti letablisman i fer fas avek. La ki Sesel in reouver avek plis pei, bokou bann letablisman touristik lo Praslin in met zot pare pour konmans resevwar bann viziter sorti aletranze. Bokou in fer zot rezervasyon depi byen avan, atraver bann lazans oubyen direkteman avek bann letablisman. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e sekreter prensipal pour tourizm, Anne Lafortune, ti lo Praslin sa semenn pour vwar bann defi e ganny en pli bon apersi lo sitiasyon bann pti lotel e difikilte ki zot pe fer fas avek. Minis Radegonde i dir ki bokou travay in ganny fer pour reouver pei e zot satisfe avek lakantite touris ki'n antre dan pei ziska la. Bann sif ki nou pe war, sirtou dan sa bann zour ki vini la, i en bann sif tre ankourazan. Bann avyon ki pe rantre, i pou, si pa plen, preske plen. I kler ki in en sikse. Yer ler nou get bann larive, i en desizyon ki nou satisfe avek. Parmi bann landrwa kot Minis ti vizite, ti Sky Blue Guest House e Le Villador ki sitye Cote d'Or. Sky Blue pou konmans resevwar viziter semenn prosenn e i annan rezervasyon ziska Me sa lannen. Propriyeter, Gina Ibon, i dir ki par kont i annan serten defi ki i pe fer fas avek e ki i ti met a latansyon Minis. Nou kapab fer antre, selman zot pa'n fer, zot pa'n war. Mon pa konnen si zot pa'n anvi vol kamera, pa'n anvi vol nanryen, dan tre letan kliyan i anndan. Me kanta Le Villador, i ekspekte akeyir son premye touris le 16 Avril, si tou i al byen. Dapre manager Le Villador, Pierre Doglé, zot pa ankor vreman vwar sa lenpak louvertir pei lo zot biznis. I paret ki bokou bann touris ki'n vini, i pe reste lo Mahé oubyen pe al reste dan bann gran lotel, e bann pti pti lotel, bann pti pti operater, bann lotel Seselwa, i difisil. I difisil. Nou pa ankor santi vreman ki sa louvertir i pe trickle down dan bann propriyete, bann pti pti propriyete. Petet pli tar, nou reste pozitif, nou espere. Nou konnen ki la bann dimoun ki pe vwayaze, se bann dimoun ki annan gro mwayen, en. Alor, otomatik zot al dan bann gro propriyete, me nou espere ki zot kapab dousman, dousman ranpli bann pti lotel Seselwa pour tou dimoun benefisye. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir ki son minister pou vwar ki mannyer zot pou kapab kontinyen siport bann pti letablisman atraver promosyon lo marse enternasyonal. Nou stratezi pour bann pti lotel, ki sa swa Praslin, La Digue, nou oule ki zot pran en par aktif, zot benefisye dan sa lendistri. Nou konnen menm pandan sa letan COVID, de trwa mwan pase, se bann pti letablisman e souvan ki propriyeter Seselwa ki'n ganny plis afekte. E nou dan tourism, nou le kontinyen rode ki mannyer nou kapab siport zot dan zot marketing. Nou pa vann letablisman as such, me ed zot, met zot lo marse, en mannyer ki touris i konnen zot la, i konnen ki zot fasilite. Me mwan mon konfyan ki dan bann zour, bann semenn ki vini, pou annan en sanzman e amelyorasyon. E bann pti lotel pou war en konmansman lalimyer alafen sa tinel, parey nou dir. Pandan son vizit Praslin, Minis Radegonde ti osi avek Lasosyasyon Biznes lo sa zil, en rankont ki ti fer kot lotel Île des Palmes. Nou pran plis detay lo sa rankont ki Minis Radegonde in fer avek Lasosyasyon Biznes lo Praslin dan enn nou prosen bilten. Lenstiti Guy Morel i resevwar son sertifika akreditasyon avek Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA. Sa akreditasyon i permet sa lenstitisyon pour aprezan fonksyonn konman en sant edikasyonnel endepandan e fer li posib pour li donn son prop sertifika. Lenstiti Guy Morel in antreprann sa proze akreditasyon depi 2018, apre ki i ti sorti anba Liniversite Sesel. Se Sef Egzekitif Lotorite Kalifikasyon Sesel, Fiona Ernesta, ki ti prezant Direktris Lenstiti Guy Morel, Sheila Mohideen, avek sertifika akreditasyon. Sa lenstitisyon in ganny akredite konman en sant ledikasyon tersyer. Lenstiti Guy Morel i aprezan kapab fonksyonn konman en lenstitisyon endepandan ki devlop e ofer son prop kour ek sertifika. Sa i diferan avek lafason ki ti pe fonksyonnen depi ki ti separe avek Liniversite Sesel an 2018. Sa lenstitisyon ti pe kontinyen ofer son bann kour ek sertifika an partenarya avek Liniversite Sesel. Pour lemoman, Lenstiti Guy Morel pe ofer son bann kour atraver internet akoz pandemi COVID-19. Me son bann etidyan pou kontinyen benefisye akoz sa akreditasyon i fer ki servis ki Lenstiti Guy Morel i ofer i lo menm standar avek lezot sant edikasyonnel tersyer lo nivo lokal ensi ki enternasyonal. Once ki ou formen, sa local authority i donn ou en pe letan pour met ou bann striktir an plas, pour met ou mendev an plas, pour met ou full institute an plas. So basically, sa accreditation status i vedir ki nou'n meet bann kriter ki la nou kapab apel nou lekor a tertiary education institution ki pe ofer training o nivo e ki meet kalite ki bann kriter ki SQA in set pour nou. I montre ki sa training ki ou pe fer, i training de kalite, i pe ganny ofer par en mendev ki meet bann kalifikasyon e ki sa, par egzanp, nou, si nou pe ofer en diploma, sa diploma ki nou ofer i at par avek diploma ki ofer enternasyonalman. Apard ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Minis pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti osi prezan pour sa seremoni. E ansanm avek son minister, Lenstiti Guy Morel in devlop bann polisi ki pran an kont bezwen lafanmir. Madanm Mohideen i dir ki sa bann polisi pou ed zot kliyan, savedir bann anplwayer, pou vin avek en lot lapros anver bann paran dan travay. Par egzanp, la avek COVID-19, lekol pe fermen ase, well, i ferm parey, be selman pa pe ofer childminding. Si ou annan ou paran dan ou lorganizasyon ki napa okenn landrwa pour zot kit zanfan, ki ou fer konman en anplwayer? Eski ou kontinyen dir kot mwan ou pou bezwen fini travay ziska 4 er? E petet i annan bann louvraz ki ou bezwen la ziska 4 er. Be i annan en bon pe travay ki ou kapab release li en pti pe pli boner pour li al anmas son zanfan. I might as well negosye ek ou, petet, mon pa konnen, mon kapab dir ou koumsa, redwir ou lunch hour par en 30 minit, apre mon ava release ou en pti pe pli boner. Me selman mon still krwar ki menm si ou release li en pti git pli boner pour li kapab al anmas son zanfan, letan i tournen la, i pou vin donn son mye li, akoz i pou vin en give and take. De plizanpli, plis zwazo pe ganny vole lo Zil Arid. E pour sa rezon ki lorganizasyon ki protez bann zil parey Arid, Sosyete Konservasyon bann Zil, ICS, in sinny en lakor avek gard lakot ki ava fer li pli fasil pour lit kont bann dimoun ki fer sa bann aksyon ilegal. Parmi bann diferan lespes zwazo lo Zil Arid, fouke ek rika i de lespes ki annan plis. Anfet, Arid i annan pli gran popilasyon rika dan lemonn. Me zot popilasyon pe kontinyen desann akoz dimoun pe vol zot. Lorganizasyon ki protez Zil Arid, Sosyete Konservasyon bann Zil, i dir sa pa nouvo, e ki depi lannen pase, bokou plis bann zwazo lanmer pe ganny vole lo sa zil ki en rezerv natirel. Sa i pour plizyer fakter. Enn i kiltir. Konnen, i annan dimoun i kontan manz son fouke, alright? E Arid osi, pandan sa letan la, byento la, an Me, i pou annan en koloni golet ki pou konmans ponn lo zil. So, dizef zwazo, en legzanp kot dan kiltir nou konsonmen. Ou konpran? So, i kapab ganny induce par kiltir, or i kapab ganny induce par the fact ki pandan sa letan COVID, ler ti annan, kekfwa i annan dimoun ki santi pour dir, be la i en letan pour mwan profite, pour ale fer en pti gin larzan atraver sa bann aktivite. So far, lenformasyon ki nou pe kolekte, ler nou bann tim i patrole e tir portre, e nou war bann bato, e bato ki ganny own par Seselwa. I annan zofisye konservasyon bann zil ki fer patrol lo Zil Arid. Me Msye Emily i dir apard vol lo later, dimoun pe osi lapes dan sa 1 kilomet avek sa zil, ki'n dezinyen konman en landrwa proteze. Mank nou sa kapasite avek sa mendev pour nou kapab patrol sa marine area. Sirtou parey ou konnen ler lanmer i en pe move, nou napa sa fasilite kot nou bann staff i kapab patrole pandan sa bann letan ki lanmer i move. Si an ka en dimoun pe fer en aktivite ilegal, nou napa pouvwar pour nou tyonbo en dimoun, atrap li e met li dan lanmen lapolis. Sa i depan dan bann lazans ki annan sa pouvwar ki gouvernman i donn zot, konpran? So, nou napa sa kapasite. Depi Novanm 2020, Msye Emily i dir in annan en korperasyon avek gard lakot, kot letan zot sispekte en aktivite ilegal, zot kontakte gard lakot ki i dir zot vini deswit. Sosyete Konservasyon bann Zil ek gard lakot in aprezan siny en lakor pour ranforsi sa korperasyon. Ler zot bann personnel lo Ile Arid i war sa bann aktivite, zot kontakte gard lakot e nou, nou pou deploy en asset pour ale investigate. E si sa bann dimoun i ganny war pe fer sa bann aktivite ki nou dir ilegal dan sa 1 kilomet, nou pou aret zot e nou pou fer bann prosedir neseser. E gard lakot osi, nou pe maintain serten patrol dan area otour Ile Arid pour nou kapab monitor sa bann aktivite ki pe deroule obor zil osi. I annan serten bato ki nou, pandan nou patrol, nou war zot otour zil, nou aret zot, nou kestyonn zot, nou gete ki bann aktivite ki zot pe fer. So, trwa kar ditan bann dimoun pe fer bann ekskirsyon, bann keksoz koumsa. Nou pa ankor ariv en sirkonstans pour lemoman kot nou'n atrap en dimoun pe fer aktivite ilegal. Apard fouke ek rika, i annan omwen wit lezot lespes zwazo ki ganny trouve lo Zil Arid. I kont lalwa pour retir okenn sa bann zwazo oubyen zot dizef, ki swa lo Zil Arid oubyen lezot zil proteze. I osi ilegal pour vann ou aste okenn sa bann zwazo. Dimoun ki vwar sa bann aksyon ilegal, i ganny demande pour telefonn 4 37 53 54. Alokazyon laniverser en an sinyatir lakor pour protez 30 poursan lanmer Sesel, en zenn konsiltan lar in prezant plizyer morso son travay avek diferan antite ki'n partisip dan sa proze. Sa ti pandan en pti seremoni dan Zarden Botanik. Se lannen pase ki gouvernman atraver Minis pour Lanvironnman sa letan, Wallace Cosgrow, ti ofisyelman siny lagreman pour deklar 30 poursan teritwar marin Sesel konman bann lespas proteze. Sa ti osi en rezilta lesanz det pour proteksyon lanatir. En an apre sa sinyatir, en pti seremoni ti fer pour devwal bann morso lar ki annan pour bi souliny lenportans e promouvwar proteksyon lamarin. Sa bann morso in ganny kree par en lakonpannyen miltimedya dirize par zenn James Dupre. James ti zisteman prezant sa bann morso lar avek reprezantan diferan antite ki'n partisip fortman dan realizasyon sa proze pour protez sa 30 poursan lespas lamarin Sesel. Pandan sa pti seremoni dan Zarden Botanik, Minis Joubert ti dir ki plis dimoun, sirtou bann zenn ki pa dan sa domenn lanvironnman, i devret zwenn sa demars pour servi zot talan pour ede protez sa lanvironnman ki pour nou tou. The value and the importance of public education and also incorporating all those innovative ways to educate people. I mean, those artworks that we have here, it's an example of how we can reach out to the youth, reach out in innovative ways, and also environment cannot, it's not just boring green stuff. Environment is attractive, environment is exciting, environment is young. James dir ki son lekip set dimoun in pran lenspirasyon dan lanmer, tel ki sagren e koray, pour prodwir sa bann morso akoz zot kouler vibran e inik sa bann lespes. Sa serten zimaz ozordi i reprezant Losean Sesel, Losean Endyen li menm, e osi en pe bann eleman ki reprezant sa biodiversite anba lanmer, ou kapab dir. E ler nou ti pe fer sa proze, nou ti mazin bann kouler ki pou sorti vreman byen lo digital aspect e osi lo print. E bann eleman ki nou'n servi parey parrotfish, osi nou'n servi octopus, zourit. e osi nou'n servi en pe en konbinasyon tou bann eleman ki annan ladan. Ou war osi nou'n pey tribute osi avek the whale shark li menm as well. So nou'n servi, sey pran sa bann kouler, sa bann pattern ek shape anba lanmer, nou'n sey met li dan en sel melanz kolaz ansanm, kapab dir. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Commarmond, ki ti aktiv dan prosedir pour protez sa 30 poursan lespas marin Sesel, i dir ki lide orizinal deryer sa bann morso lar ti pour devwal zot avek en lodyans enternasyonal pour demontre lentere e devosyon Sesel pour protez son lanmer. I osi dir sa proteksyon i vreman enportan, pa selman pour laspe konservasyon, me osi pour soutenabilite lanmer Sesel pour lefitir. Pa selman nou pe mazin proteksyon pour la, pour lemoman, me osi proteksyon pour lefitir sirtou. I annan trwa lobzektif li, sa proteksyon. I annan pour konservasyon sa bann lespes, sa bann lekosistenm li menm, pour kontribye towards blue economy. Donk sa bann resours, akoz i pa zis proteze, proteze, proteze. E apre, an relasyon avek adaptasyon sanzman klimatik, proteksyon bann resif koralyenn, nou bann zerbaz, bann seagrass, ensidswit. Annan lot 70 poursan ki reste, e i form par en plan nasyonal, en Marine Spatial Plan, parey nou pe dir, parey en land use plan nou later, ki si oule met en pti pe lord an term ki kalite aktivite ki kapab arive dan diferan landrwa. Msye de Commarmond in osi dir ki depi sa sinyatir, in annan bann kordinasyon pour etabli en kad legal pli spesifik pour diferan rezyon dan sa 30 poursan ki'n ganny proteze. En group peser Glacis in atrap en pwason Vandredi ki zot dir rar zot bat avek. Sa pwason ki sa bann peser i dir i apel lamori, i plis ki 1 met longer e i en pe dan zar karang, me osi parey, me i osi ganny konpare avek sise, somon e serten lezot lespes. I pa premye fwa ki sa pwason i ganny atrape e en dimoun in aste sa pwason pour li al kwi. Kot stor bann peser Glacis, Msye André Barbier i retir sa pwason rar ki ti lapes dan laliny Vandredi apremidi. I dir ki ansanm avek son de koleg, Richard Waro e Fabio Waro, zot ti pe lapes dan son bato lo plato Mahé, 11 mil dan was avek Mahé. Zot dir ki zot ti pe lapes dan en profonder 65 met, ler zot ti kros sa lamori. Nou ti pe lapes karang, bonit, selman mon'n kros en pwason, pa konn kalite, bon, mon'n redi. Ler bon, kan mon'n war li, akoz mon ti deza kros enn avan, kantite letan pase a. Prezan mon konnen ou dir, i apel, nou dir lanmori. I manze, selman diferan kalite ki zot kapab kwi, mon pa konnen ki mannyer zot fer, selman i annan dimoun ki konnen. Lontan li ti annan bekin, ler karang ti kontan krose. E konmela nepli war la, napa ditou. Se en zanmi Msye Barbier, Msye Alderic Benoiton, ki'n aste sa pwason. Menm si dan biznes pwason, Msye Benoiton pa pe al vann sa enn. Mon la, letan bann peser i dir mwan i annan sa pwason. Mon'n kriye pour war. Letan mon'n war, sitan en pwason, nou konnen ki en pwason i rar. Alor, mon'n demann zot pour mon aste, akoz pour pa koupe e pour fer lezot dimoun war sa pwason. E alor, mon'n sey pran lenformasyon pour konnen lekel sa pwason. E ziska yer swar, mon pa ti ankor konnen. Mon'n fer zot met dan ice. Bomaten, mon'n rode, mon'n ti porte, mon'n anvoye ek de trwa dimoun. E menm mon'n kontakte bann dimoun SFA, ki mon'n ganny bon respons avek CEO. I annan diferan non ki zot dir, i annan dimoun i apel li lemon fish, i annan ki apel black kingfish, i annan black bonito. E apre i annan son scientific name, mon pa tro rapel, mon pa konnen. Me apre, selman tou lezot dimoun, mon'n kontakte en lot dimoun ankor. E sa dimoun in kontakte bann dimoun Sid Afrik. E in pran lenformasyon lo la, sa msye in retourn kot mwan, in dir mwan sa i en bon pwason. I enn bann pli bon pwason ki annan. Alor, li osi ti a kontan ganny en bout. E sa in fer mwan en pti pe kontan. Alor, aprezan mon dir, me tyen, mon ava anmase, mon ava partaz ek mon bann dalon. Me la si nou mor, nou mor nou tou ansanm. Msye Benoiton i osi lapes konman son pastan. I dir ki in kros lamori enn fwa, me i paret ki in oubliy son gou. Me bon pe letan pase, ti pe pli pti, pli pti. Me zis tou ti kwi. Me selman la mon war sa i fer mon rapel en pe. Mon pe al goute, oke, apre ki mon aprann tou dimoun i dir mwan i bon. Alor mwan mon le goute mwan osi. Menm sa peser ki lapes ek son dalon, nou bezwen donn li en bout. E apre ki ti'n fer detay sa pwason, Msye Benoiton ti anvoy nou zimaz son laser ki'n dekrir konman gra e dir ki i resanble bokou lavyann pork. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour laswar. Mersi pour swiv. Zis pour fer ou rapel ki apre bilten meteo, nou pou annan en size News Extra avek Konsey Nasyonal pour Spor. Bonswar.